Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ leh, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ ngaˇ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve awˬ pon awˬ yanˇ loˍ ve yoˬ. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca g'a ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha shaiˇ g'a hpehꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, ngaˬ hui puiˉ gaˇ ve, ngaˬ hui na g'a gaˇ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ cawˬ la k'o, ngaˬ hui internet htaꞈ hpaw taˍ leh, Google awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve liꞈ mehˆ htaꞈ htawˆ keu piˇ-a k'o, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a biˇ, information hk'a biˇ ngaˬ hui g'a ve awˬ lawn sha taˇ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve na g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, internet hk'aw lo ca k'o hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ve awˬ co-e lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ co-e k'oˆ tuˬ le. Laꞈ haˉ shiˍ gaˇ k'o laꞈ haˉ shiˍ la ve, laꞈ haˉ heuˆ gaˇ k'o laꞈ haˉ g'a hpehꞈ ve awˬ co-e yoˬ. Online shopping tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ haw hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi-a leh k'oˆ leh shaˍ piˇ-a k'o, ngaˬ hui heuˆ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve Covid awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ tawˆ maˇ gaˬ leh, shaiˍ hk'aw laˇ hk'awꞈ maˇ g'a ca mui caˇ kaꞈ, ngaˬ hui caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ internet awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca nyi leh, chi ve chi ve heuˆ gaˇ, chi ve chi ve caˇ gaˇ k'oˆ leh shaˍ piˇ k'o kaꞈ, delivery te leh ngaˬ hui yehˬ miˉ hpeꞈ lo hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la chehˇ ve, caˇ tuˬ g'a caˇ chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi sha jaˇ-oˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve chi laꞈ haˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la-o ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sheh laꞈ haˉ laꞈ haˉ laꞈ haˉ laꞈ haˉ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ law ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ g'a piˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui naˬ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ naˬ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ naˍ riˍ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law, awˬ nyi aꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ law, laꞈ haˉ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ law, yawˇ ve a loˍ biˇ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ law ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve chi nyi ma g'a k'awꞈ zuhˬ ve, nyi ma zuhˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ maˇ chaweh ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Peuˬ meuˍ ehˉ teˇ hkeh ponˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, peuˬ meuˍ ehˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ponˬ lonˉ k'aˍ lehˬ, suhˆ cehˬ htaꞈ na taˍ leh teˇ piˍ a yehˇ yehˇ kiˇ la leh, cawˬ nawˉ gawˇ peꞈ la leh awˬ meuˇ meuˇ tawˆ la ve. Oˇ ve htaꞈ nyi ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chi, ponˬ lonˉ k'aˍ teˇ hkeh tawˆ la tuˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ chi maw maw yuˬ chehˇ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh mehˆ nuˇ ehˉ yuˬ leh mehˆ nuˇ ehˉ te leh oˇ haˆ nuˇ tzuhꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heh sheˍ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ leh maˇ tawˆ la g'a ve nuˇ tzuhꞈ piˇ a ve pa taw, ponˬ lonˉ k'aˍ ehˉ chi teˇ hkeh chi awˬ nuˇ nehˆ hpehꞈ k'ai ve, luˬ k'ai ve yoˬ. Maˇ ponˬ puiˉ ve ponˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo 900 pa g'a hu ve 100 pa hk'e htehˇ paw la htehˇ ngaˬ hui yaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ te leh paw la ve. Ca taw awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ ngaˬ hui shiˍ g'a ve naˉ, 900 pa hu leh 100 pa hk'aw paw ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi hk'e te shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ngaˬ hui g'a law a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw tuˬ awˬ pon law a ve, awˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma yaˇ paw ve law a ve, a lo hk'aˬ teˇ hkui paw tuˬ naˬ, hk'aˬ teˇ hkui mvuhˇ shawˉ naˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la naˬ, mvuhˇ hteˇ la htaˇ caˇ, awˬ miˇ ma yaˇ paw ve law ve k'o, chaw ca law maˇ taˍ ve, ca chehˇ maˇ taˍ, ca te a maˇ g'a, chaw te a maˇ oˇ te a maˇ k'aꞈ hpehꞈ ve. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui law ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi ve aꞈ ceh nyi kaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve aꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Heuˆ lu kaꞈ maˇ te-o, maˇ g'a maˇ heuˆ gaˇ-o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve, ca na la ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, chi hk'e ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ laꞈ haˉ poˬ e gaˇ k'o, teˇ hk'ehꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ kaꞈ kuˬ tehꞈ, nawˬ kaꞈ teˇ geh chehˇ, k'oˆ daꞈ yaw daꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ te cheˆ piˇ-a. Hk'e te k'oˆ cheˆ-a k'o lehˬ, peu-eˬ ve yoˬ, vaiˇ kaꞈ vaiˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shawˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Bon lawˬ, yeunˇ hkanˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ naˍ law nyi. Yeunˇ hkanˍ piˇ, na g'a piˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Chi pa taw yawˇ yeunˇ hkanˍ ve bon lawˬ awˬ yanˇ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ nyi ma pa la ve, yehˬ k'a hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ la ve, ha lehˬ ve pyawˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw, laꞈ haˉ te k'o kaꞈ laꞈ haˉ peuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a luˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a law k'o g'a law ve yoˬ. Hk'aˬ mo le. Ha pa ngaˇ maˬ laˇ hkawꞈ maˬ laˇ, teˇ hk'awꞈ laˇ nyiˇ hk'awꞈ laˇ, 10 hk'awꞈ laˇ, g'a law kaꞈ g'a law tuˬ yoˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui law ve teˇ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ k'o, yehˬ k'a awˬ pon ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawˆ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'a kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. K'o chi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'aˬ mo mo g'a yehˇ tuˬ le, ca k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw a htoꞈ ma g'a cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha geh dawˇ law chehˇ k'o nawˬ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh nawˬ dawˇ law chehˇ-oˬ ve k'o nawˬ nyi ma kaꞈ zuhˇ-ehˍ G'uiˬsha geh tiˉ teh htaꞈ nawˬ chaw dawˇ dawˇ taˇ dawˇ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Shu k'o g'uˇ suhˍ k'ai jaˇ-oˬ, leh shu k'o g'uˇ suhˍ gaˬ jaˇ-oˬ ngaˬ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ k'o nawˬ ve nyi ma chi htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ zuhˇ lehˬ, yeˬ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nyi ma keˬ leh monˉ leh vaiˇ chaweh kaꞈ maˇ te. Oˇ ve hk'a shuˍ k'awꞈ naiˉ jaˇ leh k'awꞈ hteuˇ jaˇ leh hk'awꞈ nawˉ leh ve kaꞈ G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ te te 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ e Maˍriˆ nyi ma kiˬ jaˇ monˇ jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ mehˍ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chaw, yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve chaw, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le te. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ gaˬ-e ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'o keu tcuh leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, kanˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ nyi awˬ haˉ piˇ leh g'a law ve yoˬ. G'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Nyi ma g'a yeˬ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ co caˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn, awˬ yanˇ gaˬ la ve, awˬ yanˇ biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, ha pa tawˍ daꞈ leh ha pa ba daꞈ htaˇ hkeh g'awˬ sheˍ, hkeh g'awˬ ve, a shu teˇ co-e hkeh g'awˬ ve awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi co-e hk'e le daꞈ aˬ miˍ cawˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o ha pa ba laˇ-oˬ mehˆ mawˬ k'o hkeh g'a g'awˬ ve, hkeh g'a chiˇ ve, hkeh g'awˬ ve htaꞈ g'a te ve hk'e le, ha pa tawˍ g'a ve awˬ yanˇ k'o hkeh g'awˬ g'a ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ hk'o yuˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htaˇ nawˬ mvuhˇ yeˬ hk'o ve, mvuhˇ yeˬ maˇ g'a. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a hk'o yuˬ ve, ha pa tawˍ htaˇ hkeh g'a g'awˬ ve k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ g'a leh oˇ kaˬ lo yawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ-a htaˇ, oˇ Giˇboˍ venˇ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve hk'e le, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ teh taˍ ve chi ve htaꞈ ca taˆ veu leh le, ca taˆ veu laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teh tuˬ yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ te gaˇ ve te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Taˇ te sheˍ. Nawˬ k'awꞈ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve yaˇ ceh tiˉ ngaˬ awˬ pon bon yehˬ g'a te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Daˍviˆ lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon yehˬ te-a te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh, maˇ te tcuh hk'awꞈ nawˉ yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ hpehꞈ la le. Yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇ yaꞈ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ pa taw yawˇ g'a hpaw toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Daˍviˆ yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ leh hawˉ yehˬ hk'aw g'a chehˇ htaˇ G'uiˬsha bon yehˬ te gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ, oˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve chaw a shu shiˍ ve, G'uiˬsha tiˉ shiˍ ve. Daˍviˆ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o chi hk'e k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ te maˇ keunˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha shiˍ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e kaꞈ, awˬ pa Daˍviˆ chi awˬ hpu shi aꞈ taˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ca teh-oˬ ve kaꞈ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ suhˍ hk'awꞈ tehꞈ ma g'a te ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ le. K'o k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ bon yehˬ te tcuh ve k'o, chaw Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e gaˬ htaˇ maꞈ bawˆ ve maˇ cawˬ, mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ hpehꞈ leh teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpu teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ hk'e htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ te tcuh ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui ca dawˇ shiˍ maˇ g'a, ngaˬ hui ca dawˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ca dawˇ mawˬ ve maˇ shuˍ. Teˇ ceuˬ le le cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ biˇ la ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh dawˇ law chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ htaˇ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a le. Teˇ ceuˬ le le cawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, hk'a leh yeunˇ hkanˍ g'a tuˬ, hk'a leh law taˍ g'a tuˬ, hk'a leh nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a yehˇ tuˬ loˍ ve chi nyi ma teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, laꞈ sheh chiˇ laˇ ve yoˬ, surrender te laˇ ve yoˬ, laꞈ sheh chiˇ laˇ ve yoˬ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la leh mvuhˇmiˬ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca chehˇ ve, awˉ ha hk'awꞈ hk'e chehˇ, awˉ ha hk'awꞈ hpaˆ hk'e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, shu ceˬ g'a te ve hkeuꞈ jaˇ la ve pa taw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve awˬ yanˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha gu ve yoˬ. Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ, Yeˍteˍroˍ geh heh puiˉ hk'aw lo yawˬ haˉ leh Yeˍteˍroˍ geh chehˇ ve 40 hk'awꞈ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ peuˬ te hpehꞈ-oˬ k'oˆ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh yehˇ ve yoˬ. 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ yehˇ ve pa taw, Moˉseˍ 120 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, Moˉseˍ tawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ Hpaˍrawˇ geh ca k'oˆ-e ve awˬ yanˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon te maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, tawˍ daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh hpeˆ dawˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, bawˆ daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, yaꞈ daꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, shu aꞈ maˇ g'aˇ-oˬ, shu nyiˇ ve baˆ ve fawˇ ve hawˉ g'a chehˇ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh hk'anˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ leh lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Te maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o te maˇ g'a-oˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a ve law, gaˬ la ve law. Kaˍnaˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a-oˬ, maˇ cawˬ vuiˬ g'a maˇ g'a-oˬ, te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. G'a piˇ ve awˬ yanˇ chi k'o g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Nyi ma g'a yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law ve, dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ chehˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ piˇ-oˆ. Nyi ma yeˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ henˇ yuˬ g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve htawˇ, nawˬ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ leh ngaˬ hui g'a yeunˇ hkanˍ leh, nyi ma g'a yeˬ leh, g'a law taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma yeˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te htawˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ ngaˬ hui g'a te kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon te mehˆ G'uiˬsha awˬ pon te ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ ve hk'aw nyi ma yeˬ ve hk'aw te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a naˬ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ biˇ tcuh laˇ-oˆ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ hk'aw muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ laˇ leh, ciˉ caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpuˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo gaˬ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ te laˇ g'a pa nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ meh.